Just praegu toimub Tallinnas Eesti esimene ripsmekonverents. Tõepoolest, te kuulete õigesti, kuigi sõnad ripsmed ja konverents ei tahaks ühes lauses justkui üldse kasutada, ometi selline asi tõepoolest toimub. Rutt, kuidas on võimalik, et sellist asjad üldse konverentsi saab teha? See ongi tegelikult, nagu see nimigi ütleb, et esimene konverents, mida me korraldame, et konverentsi idee on siis see, et iseenesest ripsmeid panevad Eestis mitmed tehnikud, et konverentsi siis mitte ei õpetata ripsmete panemist, vaid see on selline nagu edasijõudnutele mõeldud üritus, kus räägitakse sellistel teemadel, mille peal võib-olla alguses, kui sa selle tööga hakkad tegelema, isegi ei mõelda. Nii et kohal on korüfeed, kes räägivad, kuidas ripsmed kõige paremini võiksid välja näha. Just. Üks modell on meil sealt samalt konverentsilt kaasa saadud, niimoodi kenasti ja ripsmed, ma näen, on külge pandud ja kulmudega on ka üht-teist tehtud. Et siin on nüüd midagi, mida me peaksime eriti tähelepanelikult jälgima, mis on eriti hästi tehtud. Rutt oskab kindlasti kirjeldada, mis siin nüüd on. Et tal on siis, meie modellil on peale volüümiripsmed, mis on siis Eestis väga selline populaarne asi. Aga uuem asi, mis tal siis kulmudega on tehtud, on see, et tal üks kulm, ehk siis see kulm on tehtud uue kulmuhooldusega, mille nimi on Ultimate Brow. Et tõin selle hoolduse alles eelmise aasta lõpus Eestisse ja parem silm või parema kulmuga ei ole tal mitte midagi tehtud. Et see Ultimate Brow on siis selline kulmuhooldus, mille käigus naha peale joonistatakse sellise spetsiaalse aplikaatoriga sellised väiksed karvamoodi joonistused ja miks ta siis on eriline on sellepärast, et ta püsib kulmude peal päris hästi, et ta püsib kuskil peaaegu 3 nädalat, et umbes sama palju kui ripsmepikendused. Ehk siis inimesed, kes käivad ripsmepikenduses, saavad samaaegselt teha ka omale selle kulmuhoolduse ära, et see on umbes samasuguse nagu intervalliga. Ja miks ta siis... Mul tundub, et pole sattunud täielikult teine maailma, kuule mu suu vajab lahti. Ometi peaks nagu Krimmiga ka siin olema telemas natukene kursis. Vaatan, teil on ka kulmudega ju midagi tehtud, eks? Mul ei ole midagi tehtud, mul on lihtsalt endal kodus joonistatud pliiatsiga. Aga miks see halvem variant on kui see variant, mis tal on peal? Sellepärast, et see püsib peal 3 nädalat, kuni 3 nädalat. Aga seda peab iga päev joonistama? Iga päev, iga hommik joonistama, iga õhtu maha võtma. Nii, ja nende ripsmetega, mis on siis külge pandud need volüümikad, neid pannakse kõik korraga peale või ma tean, et tutikaupa võib ka ja karvakaupa kleepida ja mismoodi? Et need ripsmed tulevad alguses ühe kaupa, aga siis on selline spetsiaalne tehnika, mille abil võetakse siis korraga mitu ripsmekarva ja muudetakse nad sellise lehvikukujuliseks. Ehk siis ühele naturaalsele ripsmele pannakse mitu pikendust korraga peale. Aga oma ripse peab ikkagi all olema, kuhu peale siis kleepida? Ikka naha peale ei kleebitud, ikka oma ripsme peale. Kuidas te ennast tunnete nende ripsmetega? Ma ei tea, kas te igapäevaselt kannate kunstripsmeid? Ikka. Kannate igapäevaselt, jah? Väga mugav. Kas see silmalaud ära ei väsi? Ma olen ka mõnikord neid nagu suuremaid lehvikuid on mulle siia peale kleebitud, siis ikka tuleb tukk peale natukese aja pärast, tahaks ikka magama jääda. Ei ole sellist tunnet? Väga mugavad on. Et seda jah, kui neid ripsmepikendusi tunda, siis on midagi nagu nihu läinud, et tegelikult neid ei tohiks üldse tunda olla. Nad on ikkagi rasked, nad ei ole nii kerged. Nad on hästi kerged, et see ongi see, et kui nad on juba rasked, siis tähendab, et need ripsmed on liiga palju peale pandud. Et isegi tal, kuigi nad on sellised hästi efektsed, need ripsmed on tegelikult päris vähe oma ripsme peale pandud, et need lihtsalt neid lehvikuid on nagu arvuliselt hästi palju, kuna tegelikult inimesel on väga palju ripsmeid, et lihtsalt siis olenevast oma ripsme tugevusest otsustab siis tehnika, et kui palju võib neid ripsmepikendusi sinna peale panna. Te olete täiesti vaimustus sellest. Ma elan ja hingan ripsmeid, see on minu maailm, jah. Kuidas see võimalik on? Lapsest saati värvisite lukudel kõik ripsmed vildikaga mustaks ja vanaema kulmupliiats läks ka alati kasutusse või? Ei, täiesti sattusin ripsmete peale niimoodi, et lihtsalt äriline idee tekkis, et kuna ma ei elanud Eestis, ma elasin Londonis ja vaatasin, et Londonis tehakse ripsmeid väga koledasti võrreldes Eestiga. Tulin Eestisse, mõtlesin, et õpin selle asja ise ära ja hakkan Londonis tegema ja nii läkski. Ja turgu on. Naised tahavad, et neile kleebitakse ripsmeid peale kogu aeg. On. Eestis on ripsmed väga populaarsed. No mis see tähendab, kui tal nüüd 3 nädalat on see kena lehvik peal, mis hetkel saab aru, et enam ei hoia nii hästi või et oleks vaja nüüd uus lehvik tasemele panna? Ja ma ei tea, kuidas ta õigesti nimetada. Jah, nii nimetada, et need ripsmepikendused tegelikult kukuvad ära igapäevaselt, sest paljud inimesed nagu ei mõtle selle peale, et iga päev inimene kaotab kuni 5 ripset ühe silma pealt. Tavaliselt me ei pane seda tähele, sest ripsed on nii väikesed. Ja kui nüüd nende ripsmetele pannakse pikendused peale, siis ta on märgatavam, sellepärast, et inimene leiab oma ripsmed tutiku kuskilt või näeb, et ei ole enam nii tume see tihe see tulemus. Ja siis mida aeg edasi läheb, seda hõredamaks see tulemus nagu jääb. Et tegelikult, kui ilusti ripsmeid hooldada, siis ta on ilus kuni lõpuni, aga lihtsalt see efekt ei ole enam nii intensiivne ja tume. Ja siis tuleb teie ripsme hoolduseks, eks ole? See on eraldi töökohti ripsme hoolduses käia. Kuulge, aga teine variant on, need on nüüd sellised, ikkagi just igapäevased, näevad pidulikud välja, aga ikkagi igapäevased, musta värv ja niimoodi.
aga on meil eraldi kategooria, need on need eriti pikad ja tutilised ja sillerdavad ja kristallikestega. Mis asjad need on? See on ikka rohkem selline show ja mood, on ju? Just, et sellised jah, et vist neid pilte siin näidati ka paar tükki, just need nagu meil siin hetkel ekraanil on, et sellised ripsmed tõesti ei ole nüüd mõeldud igapäevaseks kandmiseks. Et tegemist on nimelt fantaasiaripsmetega, et enamasti tehakse neid siis ka spetsiaalselt mingisuguse photoshooti jaoks või mingisuguse ajakirja jaoks või kalendri jaoks. Et need paar pilti, mis seal olid, oligi nagu enamus neist on tegelikult on võistluste jaoks tehtud. Mis olukorras tegelikult võiks neid fantaasiaripsmeid kanda? Kas see võib olla mingisugune uus tõusutrend aksessuaaride maailmas, et ma ei pane enam kaelaketti kaela või uhkemaid pärleid sõrmused, et kleebin siia ripsmete külge igasuguseid asju ja siis ongi niimoodi, see ongi mu ehe. Ma arvan, et see selline fantaasiaripsme teema on ikkagi pigem sellise harukordse, pigem photoshooti ja sellises jaoks, aga igapäevaseks kandmiseks pigem sobivad kas mustad või pruunid ripsmed, mille sisse on miksitud siis värvilisi ripsmeid, aga selline üleni kollased ripsmed, et sellised ikka igapäevaselt nagu ei kanta ja ma ei usu, et inimesed väga hakkavad seda tulevikus kandma. No väga ekstravagantne. Võib-olla väga kauges tulevikus, kuskil 1000 aasta pärast, 500 aasta pärast, midagi sellist. Kui palju Eestis on selliseid inimesi, kes nagu teie elate ja hingate ripsmeid või mis see lause oli, kes sellega tegelevad, tahavad teistele neid uusi külge kleepida? Neid on väga palju. Mind šokeeris kõige rohkem see, kui ma sain teada, et Võrus näiteks on 50 ripsmetehnikut. Väikses linnas nagu Võru. Et võite siis arvata, palju neid Tallinnas on. Uskumatu, kus nad kõik oskasid, kus nad selle peale tulid, et seda kõike hakata tegema? Ja kus nad kliendid leiavad, et see näitabki, et kui populaarne see tegelikult Eestis on. Miks ma kodus seda kõike või teha? Lähen ostan kosmeetikapoest omale need lehvikud ja kleebin ette, miks see halvem variant on? Sest see tulemus on nagu öö ja päev. Et kui korra oled juba neid ripsmepikendusi kandnud, siis kui ise peale kleepida need ripsmed, siis see tulemus see ei ole see, et loomulikult need ripsmepikendusi, mida saab poest osta, et nad on hästi pikad, nad on hästi efektsed, aga neid sa saad kannad ühe päeva. Sa lähed nende kohtal magama, sa ei ärka nende hommikul üles. Aga näiteks meie modellil on siin need volüümiripsmed on sellised hästi efektsed, aga neid saab tegelikult teha ka hästi loomulikult. Saab teha tumepruune ripsmed, mida ma enne mainisin, saab teha hästi palju lühemaid ripsmeid, saab teha hõredamalt, et see erilisus, ma arvan, seisnebki selles, et see stiil valitakse igale kliendile vastavalt siis selle kliendi eelistustele ja tema üldist sellist nagu välimust ja lukki nagu tähele pannes, et ei ole niimoodi, et on üks selline klots, mis kleebitakse kõigile peale ja kõigil on nagu täpselt samamoodi. No kui te käite mööda tänavat või vaatate inimesi, siis esimese asjana kindlasti fikseerite ära, on ripsmed või ei ole, omad või võõrad, jah? Ja telekas ka. Telekas samamoodi. Ja olete mõnikord mööda ka pannud, vaatate, et ilmselt on, aga selline ütleb, et ei, mul on nii loomulikult need kõik siin. Ma arvan, ma mööda ei ole pannud, aga ma niimoodi, et ma kahtlen, sest ma enam ei otsusta nagu enda jaoks, kui ma ei ole kindel, kas seal on ripsmed, siis ma mõnikord zoomin sisse mingit pilte, mida ma näen internetis, mõtlen ja kaalun. Et see on niisugune kutseõigus. Mis te sealt konverentsit ise saite, kui te tõesti olete selle teemaga nii tegelenud ja nii kursis? Ma sain päris palju asju, et see konverents oligi niimoodi mõeldud erinevates karjäärietappides tehnikutele, et kuna ma ise põhiliselt tegelen tegelikult hoopis koolitamise ja ripsmetoodete müügiga, siis minu jaoks oli kõige huvitavam marketingi osa sellest, et meil üks esineja rääkis hästi põhjalikult rääkiski marketingist ja veel paar teist esinejad mainisid seda nii ja naa, et minu jaoks oli see kõige huvitavam, aga nüüd tegelikult tehnoloogilisi nippe ja midagi sellist ei tulnud? Tehnoloogilisi nippe, selleks on pigem ikkagi nagu koolitus, et see konverents, seal konverentsil me näiteks, mis seal teistel teemade hulgas oli näiteks, kuidas ripsmeid pildistada, mis on jälle asi, mille peale sa alguses ei mõtle, siis see on ka eraldi niisugune oma ette. See tundub nii väike nüanss, need ripsmed ja siis sellest saab teha konverentsi ja terve karjäär. See on inimeste karjäär, et see tegelikult aitab nagu väga palju nende karjäärile kaasa, et see idee, mis meil oligi selle konverentsil, et iga inimene, kes sinna tuleb, et ta saab midagi selleks, et igaüks siis nagu valib, et mis ta sealt konverentsil saab, et minu jaoks oli see marketing, see oli kõige huvitavam. Ligi 60 inimest, kes täna ennast seal siis koolitamas lisaks. Vot nii palju on Eestis meil ripsmetehnikud, meil on tõeline ripsmetehnikute ja ripsmepikendajate maa tuleb niimoodi välja. Aitäh täna tulemast siia.